Aloha nui kākou e nā hoa a nā hoahānau o kēia ʻekalesia, nā hoa o nā ʻekalesia like ʻole kekahi. Mahalo nui ka, ka hoʻolohe ʻana iā mākou i kēia uh, lā uh, ma kēia hui ʻana no ke kula kāpaki. A no laila, e hoʻomaka ana kākou i kēia lā. Um, he ʻelua hoa kipa i kēia lā, a e ʻoluʻolu inā hiki iā ʻolua ke hoʻolauna iā ʻolua iho i kēia manawa um, i kamaʻāina kākou. ʻAe, aloha mai, mahalo no kēia kono a māua e hui pū me ʻoukou i kēia papa Sābati e e ʻākoakoa mai i kēia ʻike hohonu ʻo ia hoʻi ka ʻEkalesia o ia mau puke Baibala e pili ana i ka moʻolelo o Iosepa a me kona ʻohana. Aloha nui mai Kauaʻi mai nō māua, a ko māua one hānau ma ʻō o Wainiha Hāʻena, A i kēia manawa ke noho nei kāua i ka moku o Puna, a ma ma ka ahupuaʻa o Kapaʻa, a eia naʻe māua, e aʻo, e kūkākūkā, e paha hoʻopihapiha manaʻo ma o ka ʻekalesia. Yeah. Ke noho mau nei, ke noho nei ma ka ʻano noho haumāna. Mahalo nui wau no kēia alakaʻi mai a Kumu Lono no kona kono ʻana mai iā māua. Um, inā he mau mea e kaʻaʻike ai me ka me māua ʻo Pualoke, e ʻae pono wau. A eia manawa he mea e he mea maikaʻi no ko kākou naʻau, no ke ola, no ka ʻuhane, e hoʻopili i ko kākou uh, ka, ma ke ala o ka ʻōlelo Hawaiʻi, pēlā pū me ke ala o ka ʻekalesia, a me ka ʻeuanelio, e hoʻopili nā, nā ala ʻelua i ʻike maka nā, nā kanaka ʻē aʻe. ʻO kākou nā kanaka Hawaiʻi, aloha i nā mea ʻelua, a ʻo kēia he hoʻokahi, ʻeā, ma ke, ma ke ola pōʻaiapuni. Um, ua nalowale paha kekahi i kēlā ʻike, Pehea e hoʻonoho i ke ala o ka ʻekalesia me ke ala moʻomeheu Hawaiʻi? Akā, ma ko kākou ʻike, ka ʻike Hawaiʻi, he mea hoʻokahi e e kōkua hoʻoikaika i ko kākou ola, e hoʻopili i ko kākou ʻike me nā kūpuna, me nā hanauna a pau, a me nā hanauna e hiki mai ana, hiki iā lākou ke hahai i ke alakaʻi kūpono ʻo ia nō ʻo Iesū Kristo, a e hahai i ka ʻUhane e e ʻike maka lākou pehea e hoʻolohe i ka ʻUhane Hemolele, pehea lākou e ʻike ai i ka ʻUhane Hemolele, a pehea e hahai me ke kūpono i nā kauoha, i nā moʻolelo, i nā ma, i nā haʻawina like ʻole mai kēia mau moʻolelo mai ka Baibala, pēlā pū me ka Puke a Moramona, a pēlā wale nō aku. No laila, eia nō māua, kākoʻo piha iā ʻoukou, a mahalo no kēia me no kā ʻoukou mau hana nui e holomua me kēia hui pū ʻana, kēia mau ʻano hālāwai, because ʻaʻole a kākou ka mea i alakaʻi, you know, so mahalo piha mau iā ʻoukou pākahi. Mahalo. ʻO ia. Oh, mahalo nui, mahalo nui no ka um, ke komo ʻana i kēia hālāwai a me kēlā mau manaʻo uh, koʻikoʻi nō o ka mālama ʻana i ka ʻeuanelio me ka moʻomeheu Hawaiʻi he hoʻokahi nō. Mahalo nui no kēlā mau manaʻo. A no laila, e hoʻomaka kākou i kēia papa me ka pule wehe. A Ma hea ia? Hala mai. Na Ahulani ka pule wehe. Mahalo, mahalo nui. E hoʻomalu kākou. E ke Akua mana nui i loko o ka lani, piha ko mākou naʻau i ka hauʻoli. I kou mau pōmaikaʻi he nui, i hō mai ma luna o mākou ko Hawaiʻi. Mahalo nui no kēia au hou. Um, ka loaʻa ʻana o nā, o nā, um, nā palapala hemolele a pau ma ka ʻōlelo Hawaiʻi ma loko o nā lima o mākou a pau. Um, he au hou, he au um, hauʻoli nō. no kāu mau keiki ma Hawaiʻi paeʻāina. Mahalo nui ke Akua kēia hui ʻana o nā ʻōlelo Hawaiʻi i mea e ikaika ai ko mākou mau naʻau, ko mākou ʻuhane hemolele, a ko mākou ʻike o ka ʻEuanalio. E ʻoluʻolu e hō mai kou ʻuhane ma luna o mākou i kēia hui ʻana. A ma luna o ko, kā mākou, ko, kā mākou kumu i kēia lā ʻo Lono, um, i hiki iā mākou a pau ke lohe i, i kou leo a e um, holo mua ma ke ola. Mahalo pū i nā mea kipa me ko lāua ʻike, me ko lāua naʻau piha i ka ke aloha. Mahalo nui. A eia kā mākou pule haʻahaʻa ma ka inoa o Iesū. ʻĀmene. Mahalo e Ahulani. ʻAe, no laila, uh, i kēia lā, na Lono e aʻo i ka haʻawina. A no laila, e Lono, e hoʻomaka ʻoe. Mahalo. ʻAe. Aloha mai kākou. E kala mai iaʻu, aia nō wau ma kuʻu kelepona, a kelepona paʻa lima kēia lā e hoʻopaʻa nei ma ka lima ʻākau, a ke kōkua nei ka lima hema i ke kāomi ʻana kēlā me kēia mea, akā nui koʻu mahalo i kaʻu mau haumāna ʻo Kiele me Pualoke manawa, manawa lōʻihi, ʻaʻole mākou i, i hui pū ai, a nui koʻu mahalo i kaʻu mau haumāna i loko o koʻu wā pōpilikia e noho ana ma ka ʻāina o uka. Pēlā nō hoʻi lāua, he wā pōpilikia i ka noho ʻana ma laila, akā, na ke Akua i hoʻopōmaikaʻi iā kākou, iā mākou i ia manawa, nā haumāna, nā poʻe o ke kaiāulu i lōkahi kuʻikahi ka puʻuwai. No laila, hauʻoli wau i ke aʻo ʻana i kēia lā, eia nō naʻe, e huikala mai iaʻu. Ke noi aku nei au i ke Akua e hāʻawi mai iaʻu i ka ʻōlelo e hoʻopiha mai i kuʻu naʻau me nā ʻōlelo e hoʻopuka, e hoʻopuka aku ai no ka mea, ʻaʻole wau i hoʻomākaukau nui. A, no laila, ʻo ka nīnau nui, ʻo ka nīnau nui, pehea kākou e ʻike ai i ka lima o ke Akua ma loko o ko kākou ola? A pehea kākou e ʻike ai i ka lima a ke Akua i loko ka lima i loko o ke ola o Iosepa? A pehea ʻoe i ʻike ai ka noho pū ʻana o ke Akua ma kou ola? ʻO ia ka nīnau nui. No laila, e wehewehe iki wau no kēia kanaka ʻo Iosepa. ʻEā, eia ka moʻolelo no Iosepa. A e hoʻomaopopo kākou ʻo wai kona makua kāne, ʻo ia hoʻi ʻo Iakopa, a ua lilo kona inoa iā ʻIseraʻela. No laila, i ka wā ʻelemakule o ʻIseraʻela, ʻo ia ka wā i hānau ʻia ai he keiki kāne hou, ʻo ia hoʻi ʻo Iosepa. A ʻo Iosepa ka ʻumikūmākahi o nā keiki kāne. He keiki, he keiki ʻo ia i mākeʻe nui ʻia, he keiki ia i aloha nui ʻia e ʻIseraʻela i kona wā ʻelemakule, a ua ʻōlelo ʻia, ua ʻoi aku ke aloha o ʻIseraʻela iā Iosepa ma mua o nā keiki ʻē aʻe a pau loa. A ua hana ʻia e ʻIseraʻela he kīhei kalakoa nāna. Ua kapa ʻia kēia, kēia mea he kapa komo ʻoniʻoniʻo. He tapa, he tapa, he lole kēia. A kapa ʻia kēia he kapa komo ʻoniʻoniʻo. Nui a nui nā, a ua kalakoa nō hoʻi kēia, kēia mea. A i ka ʻike ʻana o nā kaikuaʻana i ia mea, he punahele ʻo Iosepa no ko lākou makua kāne, ua komo ka inaina i loko o lākou iā ia, a ua hiki, ua hiki ʻole iā lākou ke, ke ʻōlelo ʻoluʻolu iā ia. No laila, i ka manawa i piha ai iā Iosepa he 17 makahiki, ua moe ʻo Iosepa i ka moe. A i ko Iosepa haʻi ʻana iā lākou i ka moe, ua piʻi aʻela ka huhū a ʻoi aʻe i loko nō o lākou. No laila, e heluhelu ana kākou i kekahi o, o nā moe. Eia nō naʻe, mamake wau e nīnau aku iā ʻoukou, ʻaʻole naʻe ʻoukou e pane mai ana, naʻu e pane aku. Akā, ʻo ka nīnau, he aha ka mea e ea ai ke ola? He aha ka mea e ola ai ke kanaka? ʻO ia hoʻi ke ea. Inā pau ka hanu ʻana, make, make ke kanaka. Pēlā nō hoʻi ka wai, pēlā nō me ka ʻai, a he mau lā a hiki ke ola me ka wai ʻole a me ka ʻai ʻole. Akā, ma ka hanu ʻana o ke ea, ʻaʻole hiki. Mau minuke, pau, pau ke ola, ʻeā? A he aha hou aku ka mea e ola ai ke kanaka, ʻo ia hoʻi ka lole, ka ʻaʻahu, ka mea e e kiaʻi, e hoʻomalu i ko kākou mau kino. A he aha hou aku, pehea ka moe ʻana o ke kanaka? Inā noʻonoʻo kākou ka nui o ka moe ʻana, ka ka nonono ʻana kēlā me kēia lā, ʻōlelo ʻia, lawa kūpono he ʻewalu maikaʻi, ʻewalu hola o ka lā. No laila, he hapakolu kēlā o kou ola. Kekahi kanaka ʻeono hola, no laila, he hapahā. He hapahā o kou ola, ʻo ia hoʻi ka moe ʻana. No laila, he mea nui ka moe ʻana. Ka moe ʻana o ke kino a ka moe ʻana, ke ala ʻana paha o ka ʻuhane. No laila, e, e kūkā kamaʻilio kākou no ʻelua mau mea e pono ai ke kanaka, ʻo ia hoʻi ka moe ʻana a me ka lole. No laila, e hoʻomau kākou me kēia moʻolelo no ka lole. A he aha ia mea kēia, kēia kapa ʻōniʻoniʻo, kēia colorful coat, ʻeā, ke kēia kapa ʻōniʻoniʻo. No laila, e hoʻomau kākou i ka moʻolelo, ua piʻi ka huhū i loko o nā kaikuaʻana i, iā Iosepa, ʻaʻole hiki iā lākou ke kamaʻilio, ʻaʻole hiki iā lākou ke ʻōlelo ʻoluʻolu iā ia. No laila, e heluhelu pū ana kākou i ʻelua paukū, a laila, e kūkā kamaʻilio. No laila, inā hiki iā kākou ke wehe i ka Paipala, i ka mokuna 37 o Kinohi, paukū ʻehiku a me ʻewalu, e heluhelu pū ana kākou. A mai poina iā, mai poina iā kākou, ʻo wai ka makua kāne, ʻo wai ka makua kāne o Iosepa, ʻo ia hoʻi ʻo ʻIseraʻela, a mai poina iā kākou, a i nā moe a Io, a Iakopa a ʻIseraʻela i ʻike ai. Ua kamaʻilio kākou no ka ʻalahaka. Hoʻomaopopo ʻoukou i kēlā moe a Io, a, a ʻIseraʻela. A pehea ʻoe e Ahulani, Mākaukau ka paukū ʻehiku me ʻewalu? Hiki nō. Mahalo. Eia hoʻi, i ka pūʻā ʻana a kākou i nā pūʻā ma ka mahina ʻai, ala maila kaʻu pūʻā, a kū pono aʻela i luna. A ʻo kā ʻoukou mau pūʻā kai kū pōʻai maila a kūlou ihola i kaʻu pūʻā. ʻŌlelo maila kona poʻe kaikuaʻana iā ia, E aliʻi ana kā ʻoe ma luna o mākou? ʻO ʻoe anei ka haku ma luna o mākou? Huhū nui akula lākou iā ia i kāna moe a i kāna ʻōlelo. Mahalo. A laila, moe hou ihola ʻo Iosepa i ka moe, a haʻi akula penei i nā poʻe kaikuaʻana a me kona, a ko lākou makua kāne, Ua moe hou iho nau, ua moe hou iho nei au i ka moe, a ua kūlou mai iaʻu ka lā a me ka mahina a me nā hōkū he ʻumikūmākahi. Pāpā maila kona makua kāne, a ʻī maila iā ia, He aha kēia moe āu i moe ai? E hele anei o, e hele, e hele anei au i ou lā, a me kou makuahine, a me kou poʻe hoahānau, a kūlou i lalo i ka honua i mua ou? ʻO ia ka nīnau e nune ana i loko o ka poli o ka makua kāne. A huāhuā nā poʻe kaikuaʻana iā ia, a mālama ʻo ʻIseraʻela i kāna ʻōlelo. Ua huli aku wau no kēia manaʻo huāhuā, ʻo ia hoʻi, ua hele a lili. Mamake lākou e pepehi iā ia, ʻo ia ka manaʻo huāhuā. Ua huāhuā nā poʻe kaikuaʻana, akā, ua ʻokoʻa ka manaʻo o ʻIseraʻela, ka makua kāne. Mea mai a wahi ʻia, a ʻōlelo ʻia ma ka Palapala Hemolele, ua mālama ʻo ʻIseraʻela i kāna ʻōlelo. No laila, ʻo ia nā moe a ʻelua a Iosepa i ʻike ai, ʻo ia nā moe mua āna a kākou i ʻike ai ma ka Paipala Hemolele. No laila, e, e kamaʻilio iki kākou no kēia moe ʻelua. Pehea ko ʻoukou manaʻo no, no kēia moe? Um, ma pili i ke, kēia makahiki, ke aʻo nei wau i ka moʻolelo a Hoaka Kekoa, koʻu mau haumāna. A ma loko o kēlā moʻolelo, he kekahi. A hāmeʻe kapa ʻia ʻo Kuaehu, a he kanaka kilokilo ʻo ia. A no laila, ke hoʻohālikelike wau i kēlā mau moʻolelo kahiko Hawaiʻi me kēia moʻolelo. He mea waiwai kēia mau ʻano kanaka i hiki i loaʻa kēlā makana, kēlā ʻike mai ke akua ma ka moe. A pehea a lākou e wehewehe he aha ia ka manaʻo pili i kēia mau moe a lākou. A ʻo ka mea pilikia me kēia moʻolelo me ka ʻohana, ʻaʻole kēlā he mea maʻamau i kēia mau keiki keikikāne a Iakoba. A no laila, ʻaʻole hilinaʻi lākou i ka ʻike a me ka moe o kēia keikikāne a me ka manaʻo a kona makuakāne ʻo Iakoba. So, ʻike, ʻike maka wau ma kēia ʻaoʻao o ka, o ke kanaka Hawaiʻi, he mea maʻamau kēia. A ua hiki kekahi ma kēlā me kēia paha uh, ahupuaʻa, aia kekahi mau kanaka ʻike ka lehulehu, a he mau kanaka kilokilo lākou, a hilinaʻi lākou i kēlā kanaka. Um, kekahi manawa paha, aia kekahi mamake e a he kēlā hoʻopāpā me, me kēlā kanaka. Chimi, ʻaʻole wau ke kanaka kaulana, ʻaʻole lilo wau i kahi aliʻi nui ma kēia mokupuni. Akā, he mea maʻamau ma kahi o ko kākou o ka ʻike Hawaiʻi, akā ma kēia moʻolelo, ʻike wau ʻaʻole hilinaʻi, ʻo ia ka pilikia. A mau nō kēlā ʻano pilikia me kākou paha pū kekahi. Inā kaʻaʻike i ke akua iā kākou ma ko kākou aumoe, a kēia mau moe pili i ko kākou ola paha, hōʻike mai kekahi hoahānau, kekahi kanaka ma ko kākou ʻohana, a he ʻano ua kupu mai kahi pōpilikia iā lākou. He kuleana kou e kaʻaʻike i hiki iā ʻoe ke hōʻike aku i kēia mau kanaka, a paha pono e hoʻoponopono kekahi mea, paha nāu nō ke alakaʻi e hana pēlā. So, He mau ʻano haʻawina pono kākou e e ʻimi ma kēia mau moe, no ka mea, he makana nō hoʻi mai ke Akua iā kākou, pēlā nō e e kamaʻilio me ia ma ko kākou moe ʻana, kekahi manawa. ʻAʻole ma ke ʻano o ke ola, ma ke ala ʻana ma ke ola, a ma, akā ma ka moe ʻana, he wā kūpono, haʻi ʻia ma ka, ʻaʻole wau ʻike ma ka mokuna hea ma DC. Um, kipa mai ke Akua iā kākou ma ko kākou moe ʻana. A pēlā nō, pono kākou e ʻimi iā ia ma kēlā wā. Pēlā nō e, e hōʻike mai kahi pane pili i kekahi nīnau nāu nō i pule aku iā ia, a i ʻole kekahi mau mea hou aku. So, yeah, ʻo ia kaʻu ʻike pili i kēia moʻolelo, kēia māhele o ka moʻolelo. E mahalo a nui, mahalo i ka wehewehe ʻana mai no ka waiwai o ka moe ʻana. Pehea nā, nā, nā poʻe o kēia pākaukau? Pehea ko ʻoukou manaʻo? He aha ka mea waiwai? He, no ke aha he mea koʻikoʻi ka moe ʻana a i ʻole nā haʻawina ʻē aʻe a ke Akua? Pehea ʻo ke Akua e, e kipa mai iā kākou ma ka moe ʻana? No ke aha he mea nui, he mea waiwai, he mea nui kēia mea o ka moe ʻana? Ka moe ʻuhane, eh? Ka moe ʻuhane ʻana. ʻO ea paha ʻo ia ma kēlā wā ʻoiai maliu paha ma, ma kākou iā ia ma kēlā wā. ʻAʻole e holo ana nā manaʻo uh, o kākou iho. a, a he, he manaʻo wale kēlā. Uh, ma koʻu, ma koʻu heluhelu ʻana i kēia, ua manaʻo wau, oh, hoihoi kēia, no ka mea, ma kēia wā, Inā hele mai kekahi kanaka a ʻōlelo ʻo ia e, e kūlō ana ʻoe iaʻu, ua, ua, e, ʻaʻole, ʻaʻole paha nui ka poʻe e ʻoluʻolu ana i ka lohe ʻana i kēlā, a oki loa ke kaikaina o kekahi ʻohana a i ʻole ke ka pōkiʻi. A no laila, a Eia naʻe, aia kākou, ʻike kākou i ka moʻolelo, ʻoiai ʻike kākou i ka hopena, ʻeā, no laila, akā, ʻeā, oh, no, no, oh, paʻakikī paha ka lohe ʻana i kēlā mai ko lākou pōkiʻi, a ua kūpono ʻole kā lākou hana, a, yeah, he, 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 Hoihoi loa kēia moʻolelo. E Keliʻikanoe, hiki paha iā ʻoe ke wehewehe i ka, ka moʻolelo? Uh. no Iosepa? No kona kaikuaʻana, kā lākou hana, kā lākou hana ʻino iā ia. Oh, no ko ko nā kuaʻana, he aha kā lākou i hana ai? ʻAe. Well, e, aia ma ka uh, mokuna 37, a uh, ua hana ʻino lākou iā ia. Uh, ʻo kāu, ʻo kāu e hāpai nei no koʻu wehewehe ʻana no ko lākou waiho ʻana iā ia ma kekahi lua a no, Yeah. no ka manaʻo e pau ana a ʻAe, ʻae. ʻana iā ia, a no laila, he hewa loa kēlā. um, a no ka no ka hoʻomeamea ʻana e e kau ana i ke koko o keka, o kekahi holoholona ma kona ʻaʻahu a hōʻike ka a makuakāne a pēlā wale aku. Yeah. ʻOe, he, Yeah, he, he, he ʻino loa kēia. Ua A nānā koho aku wau kēlā, i- uh, kēlā mea i loko o ko lākou naʻau, ka lili paha, kēlā mea ʻino loa, a ʻo ka hopena, kūpono ʻole. Yeah. A hoʻopili aku wau i kou manaʻo me, me ka moʻolelo aʻu i heluhelu ai. A mea mai ka makuakāne, E Iosepa, e hele aku ʻoe i kou mau poʻe kaikuaʻana, aia nō lākou e hahai ana i nā holoholona, no, no ka mea, he mau kahu lākou, eh, i ka mālama i nā, mālama ʻana i nā holoholona, no laila, hele aku ʻo ia i, i laila. A nānā nā poʻe kaikuaʻana iā ia, a ʻōhumu, mea mai, ua ʻōlelo ʻia, ua ʻōhumu lākou e pepehi iā ia. Pepehi ko lākou kaikaina, ʻo ia ka ʻōlelo. A laila, ʻōlelo mai ʻo Leupen, uh, Pena, ʻo ia hoʻi ʻo Reuben, ʻo ia ke kai, uh, ka hiapo o lākou, mea mai ʻo ia, ʻaʻole, ʻaʻole hiki iā kākou ke pepehi iā ia no ka mea, e, e pehea ana lā ka makuakāne o kākou. No laila, mea, mea mai lākou, ei, e kūʻai aku kākou iā ia. E kūʻai aku iā ia no nā poʻe e hele ana i ʻAigupita. He mea maʻamau ia mau lā e kūʻai aku e i nā poʻe, nā poʻe kauā, e lilo i poʻe kauā, lilo i poʻe pio uh, no kēlā ʻāina ʻo ʻAigupita. No laila, ʻeli ʻia ka lua. No ka mea, ʻo ia kā lākou hana, he mau kahu lākou i ka mālama i nā pipi, i nā kao. No laila, ʻeli ʻia, ua ʻeli paha, ua ʻeli ʻē ʻia paha kēia lua, a laila, mea, hoʻokomo iā ia i loko o kēia, uh, kēia lua. ʻAʻole kēlā wale nō kā lākou hana, ʻeā? He aha kā lākou hana me kona lole? ʻO ia kaʻu nīnau, eh, kēia mea ʻo ka lole, ka lole a me ka, ka moe. Ua haehae ʻia, ua wāwahi ʻia kēia kapa, kēia tapa ʻōniʻoniʻo. A no ko kākou ʻike ʻana i loko o ka ʻekalasia, he mau mea momi waiwai kā kākou. ʻO kēia tapa mai kona makuakāne mai kēia, eh? ʻo, ʻo Iosepa. Yeah. ʻO ia hoʻi ʻo Iakoba. ʻO wai kona makuakāne? ʻO ʻIsaʻaka. ʻO wai kona makuakāne? ʻO ʻApelehema. No hea mai kēia ʻāpana o ka lole? Wahi a ka lohe, wahi a nā poʻe kūpuna, mai ʻAkamu mai kēia kapa, kekahi māhele o kēia ua humuhumu ʻia no ka hōʻike ʻia ʻana no ka mau ʻana o ka mana o ka ʻoihana kahuna. ʻO ia ke kumu he mea waiwai kēia i hoʻopōmaikaʻi ʻia ʻo Iosepa, ua loaʻa iā ia kēia makana nui ma luna ona. No laila, i ka haehae ʻia ʻana o kēia kapa, ʻaʻole no ka ao e e hoʻomeamea kākou iā ia. A laila, mea mai kekahi o nā kaikuaʻana, E, e lawe kākou i kekahi kao keiki, pepehi kēia kao keiki, a kūpenu ʻia me ke koko. A laila, hiki iā kākou ke hōʻike i ko kākou makua kāne, a nānā, ua pau ʻo ia i ka make. No laila, e noʻonoʻo kākou no ke keiki hiwahiwa a, Iesu, a, a ke Akua, ʻo ia hoʻi ʻo Iesū Kristo. E noʻonoʻo kākou, pehea kākou e hoʻohālikelike ai ke ola o Iosepa me ke ola o Iesū. No laila, ua kūʻai ʻia, ʻōlelo ʻia ʻo Iosepa, ua kūʻai ʻia ʻo ia i ʻAigupita, a lilo ʻo ia i pio. Akā, wahi a ka Paipala Hemolele, me Iosepa ʻo Iēhova i loko o ka pōpilikia. Me Iosepa ʻo Iēhova i loko o ka pōpilikia. No laila, mau makahiki ʻai nō ua he pio ʻo ia, a i koʻu heluhelu ʻana i kēia mau moʻolelo, mea mai, ua hoʻomāhuahua nā mea a pau a Iosepa i hoʻopā ai. Nā mea a pau kāna mau hana, ua pono nō. No laila, me Iosepa, me Iosepa ʻo Iēhova i loko o ka pōpilikia. Mau makahiki, hoʻokauā ʻo ia na, na Pokipala, ʻo ia ka inoa o kēia aliʻi, Pokipala. A lilo ʻo ia i kona lima ʻākau, no ka mea, ua hiki iā ia ke hilinaʻi iā Iosepa, ʻeā? No laila, lilo ʻo ia i, i, i alakaʻi i loko o ka ʻāina ʻo ʻAigupita, A laila, hoʻomaopopo ʻoukou i kēlā moʻolelo a ka, no ka wahine a Pokipala, ʻeā? E ʻōlelo ʻia ua ʻōpiopio ʻo, uh, ʻōpiopio ʻo Iosepa a ua uʻi, eh, he kanaka uʻi ʻo ia. He, no laila, hele mai kēia, kē, kēia wahine, mea mai ʻo ia, e Iosepa, e moe kāua, e noho pū kāua. Hōʻole aku iā ia, a, Hana hou ʻo ia, hana hou ʻo ia, kēlā me kēia lā, e Iosepa, e moe kāua, moe kāua. Holo koke ʻo ia, haʻalele koke ʻo ia. Kona haʻalele ʻana, he aha kāna i ʻaʻapo ai, he aha kāna i hahau ai? ʻO ia hoʻi kona tapa, kona lole. ʻEā? No laila, i kona huki ʻana i kona lole, kāʻili ʻia nō hoʻi ka lole, A laila ka manawa i komo ai ʻo Pokipala i loko o ka hale. Auē, kaʻu kāne, nānā, ua ho, ua hoʻāʻo kēlā kāne e hoʻomeamea mai iaʻu, hana ʻino mai ʻo ia iaʻu. Nānā, ʻeā, ʻeā kāna lole, ʻeā kāna lole. A pehea ka makua kāne mea mai, oh, ʻo ia, ʻo ia, ʻo ia, a ua hele a huhū, eh, ua hele a huhū. Ua pau kona hilinaʻi ʻana iā Iosepa, no laila, hoʻokomo ʻia ʻo ia i loko o ka hale paʻahao. A ma laila nō ʻo ia i noho pū ai he mau makahiki, mau makahiki. A no laila, aia nō ʻelua kanaka i loko o kēlā hale paʻahao, ua ʻike lāua i kekahi moe, ua moe lāua i ka moe. ʻAʻole kākou e kamaʻilio ana no kēia mau moe. Akā, hoʻokahi ua make, hoʻokahi ua ola. A ua ʻōlelo ʻo Iosepa i ka mea i ola, Ei, haʻi aku iā Pokipala naʻu i wehewehe kēia moe ʻana iā ʻoe, a naʻu nō i kōkua, a na, ʻaʻole wau, ʻaʻole au i moe kolohe, ʻaʻole au i hana ʻino a hoʻomeamea i kāna wahine. A he aha? He aha ka hopena? Poina nō hoʻi kēia mea i ola. ʻAʻole ʻo ia i hoʻomanaʻo e haʻi aku iā Pokipala. Ua hoʻi hou ʻo ia i kāna ʻoihana a hoʻomau aku. Akā, eia, ua moe ʻo Pokipala, Palao nō hoʻi, Palao, yeah? Ua moe ʻo Potiphar, Palaʻo, eh? Ua moe ʻo Palaʻo, kala mai au. Pololei kēia? Palaʻo, a i ʻole. Paraʻo. E, Palaʻo. Ua moe ʻo Palaʻo i ka moe, e? ʻAʻole anei? ʻO Potipara, Potipara ka inoa no uh, Potiphar, a laila, ʻo kapa ʻia ma ka, ma ka pau, oh, ʻaʻole wau ʻike. Akā no Pharaoh, Paraʻo, kapa ʻia Paraʻo. No laila, ʻo Pharaoh ka mea nui, ke alu, ke aliʻi nui. A ʻo ia ʻo Palaʻo, e? No laila, ua moe ʻo Palaʻo i kekahi moe, ʻeā? ʻAe. A me kēia pala, uh, ma kēia moe ʻana, ua ʻike ʻo ia kekahi kumu waina, a ua puka mai ka hua, a ua maikaʻi, e? Ua mōhāhā, ōhāhā, a maikaʻi nō hoʻi kua hua, a ʻai ʻana, ka ʻai ʻana, ua maikaʻi nō. A laila, ua hele a mae, a mimino nō hoʻi kēia, kēia kumu, kēia kumu nui. A pēlā nō hoʻi no ka pipi. Ua ʻike i kekahi pipi momona, a i ke kaha ʻana i kona ʻōpū, auē, nui ka ʻai, ua ʻai a māʻona. A laila, ua pau, a ʻehiku, a ua ʻike ʻia ʻehiku mau pipi a ʻaʻole i maikaʻi. Ua nāwaliwali nō hoʻi kēia mau pipi, a ʻaʻole nui ka momona, nui ka ʻai. No laila, noi mai ʻo Palaʻō, A, ʻo wai ka mea nāna e e wehewehe, e wehewehe ai nō hoʻi kēia moe ʻana? Huli aku no nā poʻe akamai a me nā poʻe naʻauao, ʻaʻohe, ʻaʻohe hoʻokan, ʻaʻohe hoʻokahi kanaka. No laila, i kona wehewehe ʻana i kāna poʻe kauā, mea mai kēia mea i ola eh, mai ka hale paʻahao, Oh, hoʻomanaʻo wau, aia nō kekahi kanaka i loko o ka hale paʻahao. Eh, ʻo wai ia? ʻO Iosepa. ʻO Iosepa? Oh, poina ʻoe, ʻaʻole ʻo ia i, i hoʻomanaʻo i kona inoa. Kēlā kanaka i paʻa i loko o ka hale paʻahao. Hele i laila. ʻO wai? ʻO Iosepa. Nāna nō e wehewehe, e wehewehe i ka manaʻo o kēia mau mea. Mea mai ʻo ia, no ʻehiku mau makahiki, no ʻehiku mau makahiki, e maikaʻi ana, e māhuahua ana ka ʻāina i ka ʻai, a laila ʻehiku mau makahiki e hiki mai ana, e hōʻea mai ana ka manawa wī, ka wā wī, ʻaʻole loaʻa ka, ka meaʻai. No laila, e ʻike ana ʻoe, e ʻike ana ʻoe e Palaʻō kāu e hana aku ai. No laila, mea mai ʻo ia, nāu nō e alakaʻi, nāu nō e alakaʻi, e mālama, e kahukahu i kēia ʻāina. No laila, ma muli o ka alakaʻi ʻia ʻana e, e Iosepa, kēlā me kēia makahiki, no ʻehiku makahiki, hapa lima, 20 pakeneka o ka palaoa, ka palaoa a ka mea meaʻai, mālama ʻia, hoʻāhu ʻia i loko o ka hale no ka manawa lōʻihi, eh? No laila, ʻehiku mau makahiki, ua maikaʻi nō. Pau, hiki maila ka wā wī. Hiki maila ka wā wī, a ua pilikia ka ʻāina a puni ʻo ʻAigupita a pēlā nō hoʻi ʻo ʻAigupita. Hele mai nā nui kanaka i laila. No laila, e kūkā kamaʻilio kākou, kala mai iaʻu ka wehewehe lōʻihi ʻana. Ka maikaʻi kēlā moʻolelo, ʻeā? No ka mea, ʻike kākou, ai nō Iēhova, e like me kēlā ʻōlelo, me Iosepa ʻo Iakoba i loko o ka pōpilikia. I loko o ka hale paʻahao, aia nō ke Akua me ia. I ka wā i kūʻai ʻia ai ʻo Iosepa, aia nō ke Akua me ia. I ka wā i lilo ai ʻo ia i alakaʻi i ʻAigupita, aia nō ke Akua me ia. No laila, e, e hoʻopuka mai ʻoukou i ko ʻoukou manaʻo, pehea kākou i ʻike ai i ka lima a ke Akua ma ke ola o Iosepa, a pehea kākou i ʻike ai i ka noho pū ʻana o, o ke Akua a ma ko kākou ola? E ʻoluʻolu, e hoʻopuka mai i ko ʻoukou mau manaʻo. Um, he laʻana maikaʻi ʻo Iosepa no kākou. Um, I loko nō o ka pōpilikia, um, hana hewa, hana hewa kana mau, kona mau kaikuaʻana iā ia, a hoʻomanawanui ʻo ia, hoʻomanawanui, hilinaʻi ʻo ia, paulele ʻo ia i ke Akua, um, lawe ʻia ʻo ia um, lilo ʻo ia i lawelawe ma ʻAigupita ma kekahi ʻāina ʻē. Hoʻomanawanui ʻo ia. Yeah, ʻaʻole ʻo ia haʻalele um, i kona, i kona um, manaʻoʻiʻo. Yeah, paulele mau ʻo ia i ke Akua. A laila, um, a laila uh, hoʻokomo ʻia ʻo ia ma ka paʻahao, hoʻomanawanui ʻo ia, hana ʻo ia i nā mea kūpono i, i nā wahi like ʻole, ma ka maikaʻi, ma ka maikaʻi ʻole. Um, a i, i koʻu manaʻo, ʻike ʻo ia, he, he hana nui ko ke Akua nāna e, e, e hoʻokō ai. No laila, hoʻomanawanui, um, a paulele mau ʻo ia i ke Akua. A i koʻu manaʻo, he mea nui kēia mau moe, kēia mau moe ʻuhane, no ka mea he he mea kōkua e hoʻopaʻa ai i kona ʻike, yeah, e e holomua a hāʻawi pio ʻole no ka mea he hana nui kāu e hana ai noʻu, yeah, no ke Akua. No laila, um, Poina wau i ka nīnau āu i hāpai ai, akā puni wau i kēia moʻolelo o Iosepa no ka mea he he kāne hala ʻole a pule mau ʻo ia. A hoʻomanawanui, koho ʻo ia e hana pono i loko nō o nā mea, o nā mea paʻakikī. A e ʻike ana kākou i kēia pule aʻe i kona puka lanakila a me ka hauʻoli loa, yeah, ma ka hopena o kona, kona moʻolelo. Mahalo e Ahulani i kou wehewehe ʻana mai, ua puka mai kekahi manaʻo. E noʻonoʻo kākou no ka nui o nā poʻe keiki e kūʻai ʻia nei ma kēia honua nei, he mau miliona keiki. He hewa kēlā. He hewa nui kēlā. Akā mau nō ka waiwai o lākou. ʻAʻole i poina ke Akua iā lākou. E like me kāna, ʻaʻole ʻo ia i poina iā Iosepa i ka wā i kūʻai ʻia ai. Pehea e Kiele me Poloke? He manaʻo ko ʻolua? ʻAe. um, um, ke koʻu manaʻo pili i kēia uh, ʻōlelo ʻo ʻōhumu. Um, you know, ma, ma ke ʻano pilina ʻohana ma Hawaiʻi, ʻo kekahi mau manawa, um, aia nā pilikia ma waena o kākou, ma waena o ka ʻohana. A na kekahi poʻe ʻohana i hoʻopōpilikia a i ʻole i kupu mai kahi pilikia me, me ʻoe, a i ʻole me kou, um, kou hoa, or ʻo wai lā, ʻaʻole wau ʻike. A, a ʻike wau, ʻo ka pilikia, ʻo ia nō ma kēia pōʻai ʻohana. Um, inā ʻaʻole ikaika ko kākou kahua ma kēia pilina ʻohana ma waena o kākou, ʻaʻole a huli kākou i ka i ke kiʻi nui, a wale nō kālele kākou ma kahi ʻāpana o ke kiʻi, a i ʻole ma ke ka pilikia wale nō. Hiki e lilo ana kēia ʻano moʻolelo ka ʻōhumu ʻana o kekahi, no ka mea, ʻaʻole maikaʻi ʻoe. ʻAʻole ka pilikia me kēlā kanaka i ʻōhumu ʻia, ʻo ʻoe ka pilikia. ʻAʻole ʻoe i hahai i kēlā ka hoʻoponopono, kēlā hana o ka hoʻoponopono me ke Akua, a i ʻole me ʻoe iho me ke Akua. So ʻike, ʻike wau he, he pilikia kēia ma waena, ʻaʻole wale nō ma ka ʻohana, akā hiki ke ʻike ma kahi o ka lehulehu, ma kahi o nā wahi hana, a ma nā wahi like ʻole no ka mea ʻaʻole hilinaʻi ke kanaka, nā poʻe i ka ʻoiaʻiʻo, a i nā kauoha, a i nā mea pili iā Iesū a me ke Akua. Um, i kēia wā, he mau pilikia, he mau ʻino ma ʻō o ka honua, no ka mea, hilinaʻi ke kanaka i ka hemahema o ke kanaka. ʻAʻole hilinaʻi i ka ʻoiaʻiʻo a ke Akua. A, you know, ʻo wau pū he kanaka, ʻaʻole wau hilinaʻi kēlā me kēia lā a huli kuʻu alo a pule mau a mau e ke Akua e kōkua mai. Kekahi manawa, ʻo ka paha hapa o ka manawa, poina wale ke kanaka e hana pēlā no ka mea, nui ke kuleana a kākou e ʻauamo kēlā me kēia lā. ʻAkahi nō māua ʻo Kumu Polo, ʻo Kalame, Poloke e lilo i mau kumu. A ma kēia wā i, i ʻauamo kēia noho, kēia kuleana a ke kumu, o ke kumu, ʻaʻole hiki iaʻu ke koho. A, kēia lā, ʻaʻole wau mamake e, e hoʻoponopono ka haʻawina, ʻaʻole wau mamake e hoʻoponopono koʻu mau haumāna. Oh, maikaʻi nō ko lākou lawena, hiki nō, holomua pono kākou, like, ʻaʻole. ʻAʻole he koho kēlā. Kekahi mau mea i hiki iā kākou ke ke hanohano ka ʻike Hawaiʻi a ko kākou mau kūpuna, a ko kākou mau kumu i aʻo mai aku iā kākou. ʻAʻole hiki iā kākou ke neʻe i kēlā ʻano ʻike. Pono e ʻonipaʻa. A ma laila nō e holomua kākou. Inā ʻike ka haumāna i ke kumu e koho i kou kuleana, i kou makemake, ma kēlā me kēia lā, pehea lākou e hahai? A inā ʻaʻole ʻoe ke kumu e hahai i kekahi luna maikaʻi, a e, e, e hoʻohālikelike kou lawena me ia, then e hemahema mau nō. E mau nō ka ʻino ma waena o kākou. So, i kēia manawa, ʻike wau he mau, he, ʻo ka ʻano ʻōhumu he mea ʻano. Maʻa a ke kanaka kēia manawa. The conspiring to do evil. Yeah, ʻo ia ke ʻano maʻa, maʻamau kēia manawa. ʻAʻole, ʻaʻole ka maʻamau ke ʻano o ke aloha. Mamake nā kānaka Hawaiʻi, ʻo kapu aloha, kapu aloha, kapu aloha, akā he aha kēlā? Hiki iā ʻoe ke hōʻike mai? ʻAʻole ma ka wā hoʻokahi. Kēlā me kēia, ke hoʻāʻo nei ʻoe e kapu aloha i nā kānaka a pau, i nā wahi a pau, ʻaʻole paha. ʻEā? No laila, he, he, he paʻakikī kēia hahai ʻana i ke ala kūpono, ʻike maka wau. Koʻu, o piha wau, kokoke piha ana 28 mau makahiki ma kēia honua nei, a mau nō. ʻIke wau, ʻo wau, ʻaʻole wau i loko o ka dojo. ʻAʻole wau he sensei. Aia mau nō koʻu nānā wale ma ke kahua o ka dojo, a ʻike wau i ka alapiʻi, a ʻike wau i nā, i nā ʻīpuka, A ʻike wau ma loko o nā ʻīpuka aniani, aia nō nā kekahi mau kanaka maikaʻi ke aʻo nei mai ka sensei, akā mau nō koʻu ʻiʻini e komo i ka dojo, e lilo i kekahi kanaka maikaʻi, e hahai, e alakaʻi aku kekahi o koʻu mau haumāna. ʻO ia kaʻu. So, um, ʻo ka, ke ʻano haʻahaʻa, pono kākou e loli kēlā ka ʻōhumu a me ka, ka mamake e hana ʻino i kekahi i kekahi. Mm. It's just, it, it's disgusting, yeah? I ko, he strong word nō hoʻi, ikaika kēlā huaʻōlelo, but ʻike wau i nā manawa a pau. No laila, he kūpono kēlā. It is, it's disgusting. Inā ke haʻi kākou i nā kanaka, nānā mai ʻo, ʻo au he kanaka Hawaiʻi, ʻo au he, he, uh, he uh, member mai ka, ka Sabatī, yeah? He, uh, oh, I'm a member of the Church of Jesus Christ of Latter-day Saints. ʻO ia kaʻu. Hahai wau i ka ʻeuanelio a Iesū Kristo. Inā pēlā nō, hō, pono ʻoe e hoʻoponopono kēlā me kēia lā, and pono ʻoe e ʻike i kou hewa. Because inā ʻaʻole hana pēlā, then ʻaʻole ikaika ana ko kākou mau hanauna kēia manawa. ʻO, ʻo nā keiki, ʻo kēlā ko kākou mau alakaʻi no kēia mau lā e hiki mai ana. And inā ʻaʻole komo kākou i ka ʻike kūpono a hāʻawi i mau makana iā lākou e aʻo, e hahai, e hilinaʻi iā kākou, then we've lost the, ua hala ka wā iā lākou. And then lilo lākou i mau mākua and then what, we expect them to be perfect. Expect them to ʻike maka he aha ia ka lawena kūpono, he aha nā lula kūpono, pono e hahai, ʻaʻole. ʻAʻole pēlā nō, so. Pololei, pololei. Yeah. Nui ke kuleana a kākou nā kumu, akā inā noho ma ke ʻano o ka haumāna, a aloha ʻoe i kēlā noho, e, e, e lilo ana ʻoe, e like me Iosepa. ʻAʻole ʻoe e ʻike, he aha ke kumu no kēia ka lawe ʻana au i lilo i kauā ma ʻAigupita? He aha ke kumu no kēia? Akā, ma ka hopena, na ke Akua i hōʻike aku iā ia, ua lilo ʻo ia i alakaʻi. Pēlā nō me mākou. Ma ka wā pōpilikia, mai hāʻawi pio. E lilo ana kēlā pōpilikia i makana nou, a pēlā nō e lilo ana ʻoe i kekahi alakaʻi ma kekahi ʻano. So ʻike wau, he mau haʻawina. He mau haʻawina. Mahalo a nui e Kiele. Koloke, he manaʻo kou? Uh, e kala mai kēia. A i kēia mau lā i hala, ua kupu mai he mau ʻano pilikia ma o koʻu wahi hana ma ka ʻaoʻao he kumu. A ʻo kēia ʻano pilikia me koʻu mau haumāna, A ʻaʻole wale nō i koʻu mau haumāna ʻoiai ʻaʻole lākou mamake e hoʻolohe i ke kumu. ʻAʻole lākou mamake e hahai i ka lawena kūpono. O waha ʻia ka manaʻo kūpono ʻole i ka wā aʻo. ʻŌlelo nei i ka wā ke ʻōlelo nei ke kumu e aʻo. Paʻi i kekahi kekahi, hoʻopāpā i kekahi kekahi ma ka ʻaoʻao, ʻaʻole me ka ʻano o ke aloha, ʻaʻole ma ke ʻano he hoa pili, ma ke ʻano mamake e hana ʻino i kekahi kekahi ma o ka ʻōlelo, ma o ka hana ʻana, a ʻike wau, hō, kahi manawa, ʻaʻole wau, ʻaʻole wau haʻi i hewa ana. Ma koʻu ʻaoʻao, hāʻawi pio au ma kekahi ʻano no ka mea, hana nui wau ma o koʻu wahi hana, ma o koʻu, koʻu hemo kula ʻana ma hope o ka wā hana, hoʻi wau i ka hale, pule wau i ke Akua, hana nui wau. Ma hoʻomanaʻo wau ma koʻu moe ʻuhane, pehea wau e kōkua i kēia mau poʻe haumāna? Akā, i kekahi manawa, pono kākou e hoʻonoho ma kēlā ʻaoʻao. ʻO nā mea ke hana nei ma o ka ʻaoʻao kūpono, Ka mea i alakaʻi ai mai ke Akua mai iā ʻoe ma o ka ʻUhane Hemolele, kou kou ʻōlelo ʻana, ka mea ke hōʻike nei, ka mea a lākou ke nānā nei, ʻo ia paha ʻaʻole lākou e maopopo loa ana i kēia wā. Akā ʻo ka mea i hana nei, ua maikaʻi nō. A kēlā he pōmaikaʻi noʻu no ka mea, he haʻawina kēlā iaʻu. ʻAʻole paha kākou, nā mea a kākou i hana ai no kekahi e hōʻike i ke aloha mai ke Akua, e ho, e, e, e hōʻike ka, ke ʻano laʻana o Iesū, ʻaʻole paha kākou e ʻike kēlā hopena i mamake ai i kēlā wā, i kēlā wā i ʻōlelo ʻia, i kēlā wā i hana ʻia, akā nō naʻe, pono kākou e hilinaʻi i ke Akua. Ke holo ko lākou wā e ola ai, e ulu ai, ʻo ia paha ma kēlā ala, e, e ʻike ana ka hopena, a e ʻike ana kou, ka mea āu i, i hoʻoulu aku i ko lākou naʻau ma ka wā kūpono. ʻAʻole paha i ma mua o ko kākou alo, mamake kākou e ʻike, ʻeā? Mamake kākou e ʻike ka mea a kākou i hana maikaʻi ai, ka hopena maikaʻi. Akā nō naʻe, ʻo ka mea e hilinaʻi ai, inā ke hana nei ma ka ʻaoʻao maikaʻi, ma ka ʻaoʻao e hoʻohauʻoli, e hoʻonoho ka me ke aloha, me ka me ka hilinaʻi hilinaʻi ʻana i ka hana a ke Akua e pule mau, e hōʻihi mau, e aloha aku ka mea i hana hewa iā ʻoe, ma ʻō, a e maikaʻi ana. A ʻo ia kaʻu, ʻo ia kaʻu, e maikaʻi ana. Kēia mau lā, ua, ua pōpilikia nui iaʻu mai kekahi o koʻu mau alakaʻi ma ke kula, akā nō naʻe, ua hilinaʻi nō au i ke Akua e pule, e hahai aku i ka hana kūpono a mai hāʻawi pio i ka mea kūpono e kūpaʻa a ʻonipaʻa au. Inā ʻo wau wale nō i kēlā wā, ua maikaʻi nō, e maikaʻi ana. A eia koʻu, eia koʻu leo noi haʻahaʻa iā ʻoukou, ʻeā, he, ʻo wau he haumana, ʻo ia, ʻo ia kaʻu noho mua, haumana nō hoʻi au. Akā ʻaʻohe kumu, hana wau ka mea i aʻo ai, A pēlā, hoʻāʻo wau i nā lā a pau. E hana ka mea kūpono, e, e ʻauamo ke kuleana, a mai hāʻawi pio, e maikaʻi ana. ʻO ia. Mahalo. Mahalo iā ʻo, mahalo iā ʻolua e Kiele me Polohe. A ma ʻaneʻi nō kākou e hoʻopau ai i ko kākou kūkā kamaʻilio no kēia lā. Iā ʻolua e wehewehe ana, ʻelua mau manaʻo i hoʻopuka maila. ʻO ko ʻolua wehewehe ʻana no ka hana ʻana ma ka, ma ke kula, me he mea lā ʻo kēlā ka hale o ʻIseraʻela. Nui ka hukihuki, nui ka lauwiliwili i loko o kēlā hale. A ʻolua nā poʻe kumu. Nui ka mōhai, nui ka mōhai o nā poʻe kumu. Mahalo aku wau i nā poʻe kumu, kēlā me kēia lā. Hoʻomākaukau i ka haʻawina. A ʻo ka mea nui, hoʻomākaukau lākou i ka hanauna hou, kā lākou mau poʻe keiki kēlā, kā lākou mau poʻe mamo. E hiʻipoli, i, i hiʻipoli ʻia i, ma ko lākou umauma, ʻeā? No laila, mahalo aku nui wau i nā poʻe kumu. A ʻo kēia ka manaʻo hope loa, kala mai iaʻu no ka lōʻihi o ka manawa, ka walaʻau ʻana. Eia nō naʻe, Nānā aku wau i ke ola o Iosepa, a i koʻu hoʻohālikelike ʻana iā ia me ko ke ola o Iesū Kristo, ʻike nō hoʻi wau he kumu hoʻohālike ia. ʻO Iesū Kristo ke kumu hoʻohālike ia no kākou. Ua haʻi aku wau iā ʻoukou ma ka, ma ka mua o kēia haʻawina no ka moe ʻana, he kūpono ka moe ʻana, a ʻo ia ka manawa a ke kanaka e maliu aku ai i ke Akua. Inā wehe ka, ka naʻau, inā wehe ka pepeiao. Ka mea ʻelua, ʻo ia hoʻi ke kapa, ʻeā, ka lole, ka waiwai o ke kapa. I ʻelua manawa i huki ʻia ke kapa, ka lole a Iosepa. Ka manawa mua, ua haehae ʻia, ua huki ʻia ke komo ʻōniʻoniʻo a Iosepa. Ua huki ʻia, ua huki ʻia e nā poʻe kaikuaʻana. A he aha kā lākou i mamake ai? E pepehi kanaka. E pepehi i ko lākou pōkiʻi. Ka manawa ʻelua, he aha ka hana a kēlā wahine? Mamake e moe kolohe me Iosepa. No laila, i kēia lā, iaʻu e hoʻopōmaikaʻi ana i ka pelena a me ka wai, aia nō ma ka hale o kuʻu hoaloha, a aia nō kekahi luahine, ʻaʻole hiki iā ia ke hele wāwae i kēia lā, no laila, kūlou iho wau. Ma mua pono kēia luahine. A naʻu i hoʻopōmaikaʻi i ka pelena a me ka wai. A iaʻu e hoʻopōmaikaʻi ana i ka wai, a i ka pelena kala mea iaʻu, kuʻu wāwahi ʻana i kēia pelena, ua ʻike nō hoʻi wau, ua hoʻohālikelike ʻia ka wāwahi ʻia ʻana o ka ke komo o Iesū Kristo no kona mōhai ʻana, no kona hāʻawi ʻana i kona ola no kākou. Ua haehae ʻia kona ola no kākou a pau loa. A, a ʻike nō hoʻi wau i ka hewa nui o kanaka, ʻo ia hoʻi ka pepehi kanaka a me ka moe kolohe ʻana. Nā hewa nui o kākou aia nō ma luna, aia nō ma luna o Iesū Kristo, ma luna o kona hokua, ma luna o kona poʻohiwi. Ua kau kēia mau hewa a pau loa ma luna o Iesū Kristo. A i kona wāwahi ʻia ʻana, kona haehae ʻia ʻana no kākou a pau loa. A mai laila nō kākou e hoʻoponopono ai ko kākou mau hewa i loko o Iesū Kristo. A no, nānā aku wau ma o ke lani a me Lukia, ke kaua, Auē, mau, ke mau nei kēia hakakā, ke, kēia kaua ʻana i loko o ka hale o ʻIseraʻela. Mau nō. He hoʻokahi ʻohana kākou, no laila, ʻo ka, kaʻu e ʻōlelo aku nei, hilinaʻi aku wau i nā moe, i nā hōʻikena a ke Akua i hōʻike mai ai e, e kūpono ana nā mea a pau A e ʻike ana kākou i ka hopena o kēia moʻolelo e kūpono ana, no ka mea, ua kau ʻia ka hewa i, ma luna o ka poʻohiwi o Iosepa, a ua lilo ʻo ia i momi waiwai no kona ʻohana holoʻokoʻa. No laila, ʻo ia kaʻu manaʻo ma ka inoa o ke Keiki hiwahiwa ʻo Iesū Kristo. ʻĀmene. ʻĀmene. Mahalo nui. Mahalo no nā manaʻo i hāpai ʻia i kēia uh, hālāwai a me ka haʻawina i hoʻomākaukau ʻia e Lono. Mahalo nui. A no laila, e pule pani ana ʻo Keliʻikanoe no kākou. E hoʻomalu kākou. E ko mākou Makua i loko o ka lani, ke hoʻonani a hoʻomaikaʻi aku nei mākou iā ʻoe i kēia lā. E ke Akua i nui ko mākou mahalo iā ʻoe no nā mea a pau āu i makana mai ai iā mākou. A mahalo mākou iā ʻoe no kēia mau haʻawina e pili ana iā Iosepa. A He nonoi kā mākou iā ʻoe e hoʻopōmaikaʻi iā mākou pākahi a pau, a i hiki iā mākou ke koho i ke ala e hahai i ka ke kumu hoʻohālike nui ʻo Iesū Kristo, a hi, a i hiki iā mākou ke aʻo mai a Iosepa mai a me kona ʻano a maikaʻi i loko o nā pōpilikia e, e hele ko, e hele a kokoke mākou iā ʻoe ma nā mea a pau i loko o ka mea maikaʻi a me ka pōpilikia. A ke pule aku nei mākou iā ʻoe ma ka inoa o ka Haku ʻo Iesū Kristo. ʻĀmene. ʻĀmene. Mahalo a nui. Mahalo. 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 Mahalo.